daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrtesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga on mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete vaatate saadet numbriga 394. 400 tuleb jätkuvalt lähemale. Ja ilmad lähevad aina külmemaks. Sellega seoses ma hakkasin eile vaatama vanu level ühe aasta veebilehti. Seal 2017 ja 2018 aastast oli niimoodi ilusasti kuni aastas 2013 alates kõik need ära lingitud. Mm-hmm. Ja siis seal oli mingi 2017 aasta kokkuvõtva podcasti link läbi SoundCloudi, mis siis oli katki. Ja siis ma hakkasin vaatama Spotify'd, et kas seal on seal esimene saade on olemas, teine saade on olemas, aga millegi pärast ta siis hakkas järgmiseid kuvama saates 60. Mm-hmm. Sest osasid asju on SoundCloudis ka. Mm. Seal on, seal on see case, et need jäid sinna SoundCloudi laadimata. Eks siis need on ainult leveli veebis. Eksklusiivselt leveli veebis. Aga nad on seal ikka alles veel? Yeah. Või need on selles vanas veebis? Ei, nad on praeguses veebis. Okei, aga siis selle võiks kuidagi nagu... Ühesõnaga me Raikiga rääkisime erinevaid arhiveerimislugusid ja sellest, kuidas leveli podcast on ju siuke, kus meil põhimõtteliselt ei ole mitte ühtegi saadet vahele jäänud, kui need alguse need konarlused välja arvata. Jaa, põhimõtteliselt episood 12 vist oli. Siis kui me tegime mingi suure jõunelise comebacki, suur suvine E3 kokkuvõtte, istusime neljakesti sinu kunagises uue maailma korteris ja, mm-hmm. ja selle väikse diktofoni ümber. Ja põhimõtteliselt sellest ajast saadik iga nädal. Ja. See on hardcore. See on libestita gangbang. See, vaata, kuidas on see toores koeramine? Ja, ma pidin mõtlema praegu. Millise rubriigi alla see selles veebilehes läheb? Jah, mu naine on Austraalias. Nüüd pead hakkama neid terminid meeldud tuleta uuesti. Igal juhul Raik väga-väga kiitis meid ja me rääkisime igasugused lahedad jutte ja ma loodan, et varsti näevad kõik teised ka. Mm-hmm. Seniks aga saab lahedad jutte kuulata, näha ja ise välja öelda kommentaarides. Discordis näiteks Kabala Kõnts kirjutas, rebisin eelmisest saatest parimad Allanid sitaadid, konteks pole oluline, ära ole nii eestlane. Ja sa saad seal toredat Androidi tüdrukut igate pidi vaadata ja siis tal kostüüme vahetada. Kindlasti soovitan. Mingi kangi. See tuleb hiljem, see okay. Oli keegi teine. Allan, kuidas kommenteerid? Ma ei tea, ma ei oska kommenteerida. võtab paikseks. aga... Sinka võikseks võtab, noh nii oli. nii oli, jah. Kui see Andri mainitud ka ettevõtta, siis Mikki ütles, et kui Sten mainis pavulat, kes tahab seede traktist välja pääseda, kirjeldasin skorni niimoodi, sai Allani mainitud jutumärkides kangi tõmbama minu jaoks uue tähenduse. Ma ei saa enam saadet normaalsel viisil edasi kuulata. Niimoodi need kuulajad kaavad. Või tulevad juurde. Sa ei tea. Aga kas see oli vahetult pärast seda või ei olnud? Kunas ma ütlesin seda? Pigem ei olnud. Sest see kangi tõmbamine tuli hiljem teemaks. Jah. Nii-öelda mänguelementide hulgas, mitte lihtsalt, mis see mulle meenutas. Selles suhtes, et see on vastavalt rikutus astmele. Mm-hmm. Aga eesti keel on üldiselt väga-väga rikutud keel igas mõttes, nii et... Me oleme ise ära rikkunud selle. Eestlased on rikutud, keel ei ole rikutud, eestlased on rikutud. Ega meil on keel ka ikkagi suhteliselt labane. Siga ilus ja kõik siuksed väljendid. Jah. Jobi ja. Mm-hmm. Tead, mis see tähendab ikka? Ma peaksin teadma seda. Jah. Sest ma olen eestlane. Ei, see ei ole sealt terminitest. Tööots. Ah, oli vist küll nii. Jah, nii. Tagasi kommentaarid juurde. Tarmo 888 kirjutas, kui Gotham Knightsil on konsoolide peal Ray Tracing alati sisse lülitatud, kus juures ma, see oli lihtsalt suke kellegi Twitteri väide. Ma ei kinnitanud, aga lükkanud ümber seda tolle hetkel. Kuigi ma vaatasin hiljem
Digital Foundry videot, siis seda ei mainitud, et see oleks nii olnud. Neil on mingid teissugus süsteemid just. Siis see selgitab, miks ta ainult 30 FPS mängib, aga miks nad siis lihtsalt performance moodi ei lisa, kus see on välja lülitatud? See on hea küsimus. Mängi tuleb arvutel ka välja, kus miinimum nõudme on GTX 1660 Ti, millel pole ray tracingut. Äkki see näeb ilma ray tracinguta väga kole välja, sest pole viitsitud vanaviisi maailma valgustada. Allan, sa vaatsid seda videota? Sa mõtled Digital Foundry videot, jah. Jah. Mis sulle silma ei? Mulle ei silma see, et Series X vist, või mitte Series X, siis on juba läheb see asja. Series S S-i peal jookseb ta ka ilma ray tracinguta ja jooksis paremini vist kui, kui nendel võimsamatel konsoolidel. Mm. See oli jõkru. Ütleks niimoodi, et ega vahet ei ole, kas seal see ray tracing on või mitte, see mäng näeb üleüldises mõttes igavam välja kui tema eelkäija Arkham Knight siis. Arkham Knight, jah. See oli päris rets võrdlus küll seal Arkham Knighti Gotham City elas ja hingas ja siis Gotham Knighti Arkham oli lihtsalt selline suht geneeriline, suvaline, suur linn ja mitte mingit isikul rajult ja tühi. Nii. Ta meenutas mulle Mafia 3 mingit linna. Jah, jah, võib olla. Aga minu vist Mafia 3 linn oli ka päris elav võrreldes sellega. Seda kindlasti, ja, aga lihtsalt see nagu üldine setup oli siuke nagu nukker. Mm. No Gotham Knightsi ootavata, mis see keskmine praegu on, aga Gotham Knightsi vastuvõtte ei ole eriti, eriti positiivne olnud. Siin üks metakritik väidab, et 69 prosse. Ah, jee. Yeah. PlayStation 5 peal näiteks vähemalt. Mm-hmm. 69! Aga jah, ega ta midagi väga erilist ei tundunud. Selline suhteliselt meh. Aga nad vist on ise ka sellest aru saanud, sest sellel mängul ei ole just kõige suuremat reklaamikampaaniat taha pandud. Mm, seda võibolla tõesti. See on siuke... sa oled nii palju matnud aega sinna ja siis sa ei tee isegi seda bare minimumi, et saada midagigi tagasi. Mm-hmm. See on siuke suhteliselt... kesine värk. Nagu ka Batgirliga või? Mis see film oli, mis ära kustutati? Ah, Batwoman. Batwoman, jah. Jah. Yeah. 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 Oli vist Batwoman. Kas juhka siit kumb ta nüüd oli? Movie? Ah, ei, oli ikka Batgirl või? Jah, siis ma mõletasin õigesti, jah, Batgirl. Kõrad, ma juba usun siin nii palju. Sorry, see Batwoman oli see sari, mis oli hästi ka halb. Mm-hmm. Vaatas mingit põhjendusvideot, miks see niimoodi ära kustutati, aga siis selle mängu puhul see ikkagi siis pead nagu tõttama ka välja tulema, kuigi sa vist ise ilmselgelt saad juba aru, et see on all igasugust arvestust. Mm-hmm. Ei tea, ma, nad on hästi selles mõttes on korralikult puussumand just tulles tagasi selle linna geneerilisuse juurde, et või põhi, ma ütlesin enne Arkham. Gotham on olnud alati osa sellest loost on nagu olnud nagu põhimõtteliselt eraldi tegelane. Mm-hmm. Ja, aga siin see on lihtsalt selline suvaline setting. Okay. Pole ka ime, et... Ta ei ole jah, ta ei ole isegi nagu otseselt siuke depressiivne linn, vaid ta on lihtsalt on mingi asi. Mm, seal on jah, mingid suvalised tornid on püsti pandud, nagu kuskil Lasnamäel oleks, et kohtumis on pigem see teema, et sul on no, mingi sellised arhitektuuriliselt silmapaistvamad ehitised ja need mingid, ma ei tea, mingid kootistiilis ja retsa ajalugu on taga, aga seal on lihtsalt mingi kuredi ma torn torni kõrval ja sile tänav ja kõik sõidavad, ma ei tea, passatitega ringi. Põhimõtteliselt küll, jah. Võib-olla Bruce Wayne'i suurem on niimoodi mõjunud, et ka linn on ümber disainitud. Kõik tõmmate maha. Bruce Wayne oli viimane nagu see viimane tõkkepuu nende ärimeeste ees, kes tahtsid vanad hooned maha tõmmata. Just. Ja kõik selle muinsuskantsele lihtsalt keskmist ainata. Mhm. Selge. Ja veel üks kommentaar. Anatom kirjutas, Scorni kriitikale veel natuke eralgaja. Kombat on saanud kriitikat ja väidetakse, et stealthi mängus ei ole, aga isegi panin oma pleitrus tähele, kuidas mitmed vaenlased lihtsalt kaardilt lahkusid, kui sa veits nurgada kaotasid.
tõsi, see on jälle olukord, et kui mäng ise sulle suht eriti midagi mehaanikate kohta ei ütle, siis ilmselt siis ADD Day and Age ei saa enam oodata, et enamus mängijate baasist viitsib su väikese arcane'i nüantsi jälgida, pigem läheneb selle mängimisele teiste mängumehaanikate stereotüüpidest. Bad design, küsimärk, maybe so, aga ilmselt saab Scornist nii-öelda cult game paljude jaoks seda vibe on juba näha. Muidugi see kogu you're playing it wrong on ka selline problemaatiline diskursus ja seda linkis ühe video, mis ütles, et you're playing it wrong. Selles suhtes ma tahaks täpsustada, et ise panin tähele ka seda, et nad nii-öelda kaavad ära, aga nad tulevad ka tagasi. Et neil on mingi kindel see liikumismuster, mille järgi nad liiguvad seal, et jah. Et kui sa seal natukene aega näiteks see mingi urg, millest sisse ronib see tont ja siis ootad selle ees, siis ta natuke saa pärast toob tagasi. Ma lugesin ka seda sama kommentaari ja ma jäin tõesti mõtlema oma selle lühikese kornikogemuse peale, kus ma sain aru tõesti, et ma hakkasin seda mängu mängima teiste mehaanikate järgi, sest et see mäng ju ei tutustanud sul ise absoluutselt mitte midagi. Aga kuna sa hakkad seda mängima millegi muu järgi, mis sul olemas on ja mäng ei abista sind, siis sa ei saa öelda, et sa mängid seda valesti, vaid siis see ongi ju tegemist halva disainiga. Jah. Ma julgeks öelda, et Scorni disain on veits halb, jah. Jah, ma julgeks ka seda öelda, sest et nagu isegi suure austuse juures Kiigeri vastu, Kiiger oli ta, jah, siis peale mängu käivitamist ma ei viitsinud seda mängida. Jah, ma põin mingi 2 tundi sinna sisse lõppkokkuvõttes vist. Aga ka nüüd on uninstall tulnud teine ja lõplik. Kahju, et nii on. Tuli esimene ja lõplik uninstall tuli. Ei, et ma selle 25 minutit lõpust siis vaatan mingi hetki YouTubeist lihtsalt lõpuni. Ma arvan, et see on juba okei viis, kuidas mänge mängida ka. Et kui sa ise tuleb see blokk ette, siis lõpetad kellegi teise abil. Nii on, jah. Võtsin abistavad kätt. Jah, abistav kätt. Ma nii palju anatoomiga olen nõus, et sellest tõenäoliselt saab tõesti cult classic. Arvad, et saab ka? Jah. Mina ei usu. Ma usun, et sellel on piisavalt sellist kasvi seda selle kunstilise stiili poolest ja selle õhustiku poolest, et sellel on piisavalt sellest pulli. Mina ei usu seda. Võibolla nissikas, kultus nissikas. Me oleme seda sarnast stiili nii palju erinevates kohtades on ta nagu nägema hakanud, et ma arvan, et mingis kontekstis on nagu ennast natukene ära leierdamas. Jah. Aga võibolla, noh, teadagi ju, kõik asjad käivad selle 20-aastase tsükliga enne, jah. Tulevad inimesed mingil hetkel tagasi ja siis tuleb jälle õnnelik olla. Me oleme siuke keskmiselt 3 aasta pärast hakkavad YouTube tekkima videot, kuidas Scorn on alahinnatud ja kõik inimesed tegid sellele liiga ja nii edasi ja nii edasi. Ja siis me saame seda kuskil 3 euro kosta. Ja seda ka. need 2 asja ei ole nagu oma väl seotud, selles mõttes, et üks ei mõjuta teist, aga need on tõenäoliselt juhtuma. Vaat siis, need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole podcast@level1.ee, kus sel nädalal ei olnud kirja, wink wink. Discord, YouTube, Facebook, Twitter, kõik need head kohad, allikad, kus võib meid leida. Kus juures Sten ma korra ütlen lihtsalt huvi pärast, et metaskoor Scornil on jätkuvalt 71. Okei, seal olid ma ütleks, et ei ole väga liiga tehtud, et täitsa nagu okeilt on hinnatud. Jah, no seal oli lihtsalt see teema, et seal leidus piisavalt inimesi, kellele see väga meeld. Nii, oota, kas siin on midagi mõistlikku? Ei ole, see on lihtsalt mingi keele natsin. Ma tahtsin öelda, et postimehe kommentaariumis võib ka kommenteerida. Siin on lihtsalt üks tüüp on jätkuvalt rääkimas, kuidas mingid sõnad eesti keeles käivad. See virtuaalne ja näiline, see oli nagu näiv, jah. Näiv, jah. Näiv reaalsus. Jah. Aga kuidas sa lõhendad seda? Nr. N-A-N-R. Nõvr. Nr. Nädala vahetuse reede.
Vot siis, hakkame rääkima mängudest ja ma arvan, et alustame selle kõige olulisemaga. God of War Ragnarök, ma võin sellest nüüd rääkida natukene. Aga... Ma lugesin selle mängu embargot ja ma lõin käega, sest see embargo tundus nii keeruline. See ei olnud midagi rasket tegelikult. See, praegu me räägime umbes esimesest 5 tunnist. Seal on konkreetsed seksioonid... peale mida ma ei tohi nagu midagi mainida. Aga need esimesed 5 tundi on minu mõnest väga ägedad. Ühesõnaga, God of War Ragnarök järg 2018. Aastal ilmunud God of Warile, mis oli ühtlasi ka level 1 aasta mäng 2018. Kolmand isiku vaates seiklusmärul peategelane Kratos, endine sõjajumal, vana Kreeka sõjajumal, kes on nüüd Skandinaaviasse kolinud ja uue pere loonud ja siis esimeses osas läksid koos pojaga enda naise ja ema tuhka kõige kõrgema mäe tippust alla puistama ja siis see oli mingi 20-30 tundi muid tegevusi, sest kõik segasid vahele lihtsalt. Klassikaline kontoripäev. Ja siis lõpus nad tapsid ära ühe kohaliku jumala. Issand jumal. Baldur? Valduri või? Valdur, jah. Valduri tapsid ära. Tapsid ära jumala ja siis sellega... sellega algas Fimbulwinter. Ehk siis selline... igitalv. Ühesõnaga, aga see oli ainult ühesõnaga, jah. Siuke maailma muutev ilmastiku olustik ja see lõpeb ainult siis, kui jõuab kohale Ragnarök, ehk siis suur jumalate sõda. Ja see tähendab, et terve mängul jooksul hingab sulle kuklus, et noh, et millal, kas hakkab millal ja kuidas. Eelmise mängu tegevustest on möödunud sellised 3 aastat. Atreus on nüüd suureks kasvanud, no, nii suuremaks kasvanud. Esimeses osas oli ta nagu 50% eriti tüütu tüüp. Mm-hmm. God of War Ragnarökis on Atreus üks ägedamaid tegelis üldse. Ta peaks ju praegu siis teismeline. Ta on teismeline, jah. Aga ta peaks ju kõige tüütum olema. Ta on 120%. Ta on õppust võtnud enda nooruspõlvest, kus ta oli juba tüütu ette ära, siis ta on nüüd nagu normiks tõmmanud. Seda ma räägin kõikidele, et keskega kriis tuleb parakult läbi põdeda. Jah. Mängituselt esimesed tunnid on hästi sellised tuttavlikud. Sul on mõlemad see kirves ja need ketimõõgad on kohe lahti tehtud. Siin natukene saad kombineerida selles mõttes, et aegajalt tuleb sellised vastased või noh, vastaste gruppe, kus mõned vennad tahavad, et sa lööksid jahutava kirvega neid enne kui, või noh, et oleks efektsem neid maha võtta, teised tahavad, et see põletava keti hoobigi tõmbad maha ja saad kombineerida, kui neid on seal mitu tükki seal jah, kui seal on suur grupp vastasid, siis saad kombineerida neid erinevaid relvi, ehk siis vahepeal viskad kirvega ja siis teisi taod nende kettidega ja hästi mõnus on. Ja siis kohe otsin selle ala nime ka, aga sul algus on selline veits lineaarsem. Sinna selle lineaarse seksiooni sisse mahub siukest paar bossi võitlust. Üks on eriti suure jooneline, võite arvata kellega, sellepärast, et PlayStation on juba ise ka öelnud kellega see on suur paks ja punaste juustega, punaste pikkade juustega. Mm-hmm. See on mingi võitlus video lekkis ka vist või? Siin on igasugused asju, keegi, kellel on see arvustuskood tal on tõenäoliselt see screenshot tegemine oli ühendatud vist Twitteriga, siis ta tegi niimoodi, tegi kodus julgelt screenshot ja need jõudsid Twitterisse. Svartalfheim on selline ala, esimene selline suurem alam, kus sa jõuad. See on päkapikkude nii-öelda mitte kuningrik, aga lihtsalt, no päkapikkude selline kodu,
kodudimensioon. Ja täpselt samamoodi nagu eelmises osas said Midgardis paadiga ringi vurada, siis Svartal Faimis saab ka. Sul on põhimissioon, sul on hästi palju, või mitte hästi palju, aga sul on mõned kõrvalmissioonid ja mingid alad, mida avastada ja need erinevad mõistatused või noh, need erinevad kirstud, millega kaasnevad väikest moodi mõistatused, et saada mingid upgrade enda eluribale ja sellele raevumeetrile ja siis hästi mõnus on. Ma sellepärast nagu sinna see mänguaeg sinna 5-6 tunni kanti veniski, sellepärast ma nägin, et tavai vasakule minnes saad sinna põhimissiooni juurde minna, paremal on kõik see suur ala, mõtlesin, et tavai lähen sinna paremale, tegin ühe kõrvalmissiooni ära, mis oli ka siuke mitme saare külastamine ja otsisin neid samu kirste ja nende kirstude mõistetuste lahendamine on hästi mõnus, seal on siin lähevad aina põnevamaks, et selles mängus on mõistatusi päris lahe lahendada. Aga mul on minu mõelest eelmisest osast need nagu käsid pinda natukene. Võib-olla, jah. Seal oli kuidagi see teema, et nagu, mis mina tundsin, et kui sa esimese läbimängu korral hakkad tegelema nende kirstude otsimise ja mõistatuste lahendamisega, see kuidagi nagu viib sellest flowst välja. Eks siis, et noh, nagu ma kuskilt kuulsin, et tegelikult esimene kord mängides tuleb see lihtsalt nagu mängidki ainult lugu ja teedki kogu selle nagu selle mängulise filmi teed läbi ja siis teine läbi mängukord, siis sa nagu teed kõike muud sinna kõrvale. Ja võib-olla. Ei tea. Ma teise osa puhul nagu ei ole tundnud seda tüdimust. Okay. Et seal on nagu see kuidagi kogu aeg hoiab sind enda juures, et hästi palju on nüüd selle viimase nädala jooksul olnud neid õhteid, et vaata, et tavi ma olen käin siin valga ära, et siin kell on mingi pool kolm öösel jälle. Aga see on, kõik on nii väga, väga hea, ma julgeks öelda. Siin on hästi palju siukseid huvitavaid elemente, millest ma ei saa rääkida ja millest ma isegi taha rääkida, sellepärast, et kõige parem neid kogeda on siis, kui sa ise avastad neid. Et kas või see Toori kaklus, mida PlayStation ise reklaamis juba enda sotsiaalmeedias, seega siin ei ole mingit jama, aga kas või see, et seal on tegelikult selle kakluse enda juures on juba huvitavaid asju, mida noh, mida peab ise kogema. Okay. et see ei ole lihtsalt nagu siuke grandioosne vasara kirve tagumine vastakuti, vaid seal on natuke midagi enamat ka. Siukse kõrvalise elemente. Aga jätkuvalt kasutatakse seda nii-öelda one take'i stiili, kus siis mitte kunagi ei katke pilt, kuigi tegelikult iga kord, kui sa lähed sellest dimensiooni uksest läbi, siis on ja tegelikult siin võib-olla mõnda kohta märkad veel. Aga nagu visuaalselt see annab jälle selliseid ägedaid elemente juurde, et nad hästi kifte kaamera nurki kasutavad siin aegalt. Kas huvitav seda mängu tehes nad on nüüd teos mõelnud selle peale, et see teos jõuab ka mingi hetk arvuti peale, kus inimesed mängivad seda ultravaid ekraanidega. Sest et eelmine kord nad ju ütlesid, üks kõige raskem osa oligi nagu sellest neid kompositsioone paika saada. Et noh, tead on, et see mängi tuleb ka arvuti peale. Ma arvan, ma usun, et nad on ikka mõelnud selle peale natukene rohkem sel korral. Ja siis viimase asjana esimeste tundide põhjal tundub, et see võib olla üks aasta parimaid, kui mitte kõige parem lugu. Okei. Sest see... Miks mitte mäng?
see võib mäng ka olla. See võib tõesti mäng olla selle, nagu selle konkreetse hinnangu andmiseks. Noh, tegelikult igasuguse hinnangu andmiseks on nende esimese 5 tunni põhjal natuke liiga vara, aga nagu kõik märgid lihtsalt viitavad sellele, et see on nagu lugu on hästi kaasa arav. Seal on kogu aeg mingid küsimused õhus, seal on kogu aeg, noh, kaks või see siht, et kas, kuidas ja millal see Ragnarök algab või ei alga, aga seal on muid nagu, muid sellised piire on ka, mille poole püüelda ja mis kohe nagu kohe alguses paika pannakse ja tõstatatakse ja ma ei tea, see lihtsalt see on üks nendest vähestest mängudest nagu ma olen siin saates varem ka rääkinud, et vahel on mul raskusi mängude sisse elamise puhul et see nagu klikk käib natuke hiljem et see on nagu jõhkralt hea mäng, aga siis nagu esimesed tunnid sa kuidagi surud ennast läbi sealt ja alles siis käib see klikk, aga nagu God of War Ragnaröki puhul käis see klikk koheselt. Okay. Et seal ei pidanud ennast läbi suruma, et see läks kohe tööle. See on mihumas kaasaegste mängude puhul väga, väga oluline, et see klikk käiks võimalikult vara, sest sul lihtsalt häid mänge on liiga palju ja vaba aeg on liiga vähe. Mm-hmm. Et mida varem see klikk käib, see suurema tõenäosusega sa päriselt mängid seda. Yeah. Aga jah, see mäng ilmub 9. novembril, 3. novembril ilmub täispik arvustus siis, kui mul selle mäng täiesti läbi on mängitud. Ma usun, et ma jõuan, siin on, üle, no, siin on nädala aega saate ilmumise hetkest. Eks siis peab läbi tegema selle. Mis tõenäoliselt natuke raske sellepärast, et ma teen hästi palju kõrvalisi asju. Ma ei ole veel jõudnud sinna punkti, kus ma nagu tüdinen ära nendest kõrvalistest asjadest ja siis ütlen, ah suva teeme nagu seda lugu lõpuni. Ta ilmselt on siuke 30-40 tundi mängulugu aina. Kunagi vist mingi artikkel ilmus, et väidetavalt. Otsimegi see. God of War Ragnarök length. Roughly 40 hours ütles. Siis see on ikka päris mängu mõõtu. IGN. Mm-hmm. Vot. Aga jah, esimeste tundid muljed on üdini positiivsed ja kui see mäng nüüd ilmub, siis ma arvan, et ei pea pettuma. Kas tuleb PlayStation 4 peale ka praegu? Jah, PlayStation 4 ja PlayStation 5 peale mõlemale. Okei. Okay. Mm-hmm. Vot. See oli minu mäng. Mina ei ole muud mängid, ma olen kogu aega ainult sellele keskendunud. Kas ma siis alustan oma mängudest? Jah, näiteks. Ma nüüd, ma ei tea, kas ma olen saates rääkinud või ei ole saates rääkinud. Igal juhul ma tegin omale selle LG C165 tolli see sünnipäevakingitus ära. Ja väga ilus ekraan on, aga HDMI 2.1 on jõhkralt joonjakas asi. Ehk siis lõpuks tuli välja, et mul ühes spordis on see natukene tolmu sees. Pelekas. Et ma saan aru, et see pihigi Redditis lugesin, et väga tavaline on see, et kuidagi mingi tootmistolm, et sa pead nagu ära puhastama. Plus HDMI 2.1 juhe, mis ma ossin, see ei suuda seda vool nagu mahtuselt läbi lasta. Eks mul on ka juhe vale. No, mul on see juhe on ühes nagu vale, aga siis me saime laupäeval kallis sõber Sander tuli mulle küll oma juhtmega. Tõssime teleka teise kohta ja saime siis nii-öelda selle õige 4K HDR 120 Hz pildi kätte ja siis me otsustasime selle peale testida mängudega Forza Horizon 5 ja Tony Hawk Pro Skater 1 Plus 2. Mm-hmm. Ja need selle ekraani peal näevad ikka oi, kui ilusad välja. Mis põhimõtteliselt oligi, et sa kuidagi Forsat mängisime paar tundi, kõik mõnitasid mu roosat autokollektsiooni. Taaskord see Hot Wheelsi DLC on täiesti mõtetu, sealt me tulime väga-väga kiiresti ära ja läksime siis tavamängulaadi ja lihtsalt nii-öelda kaipisime seda värve ja seda kiirust ja seda tempot ja kõike seda asju, mida siis tegelikult Forza Horizon 5 teeb iseenesest väga hästi, aga mida siis see telekas teeb omakorda veel paremini. Ja peale seda läks Tony Hawk Pro Skater 1 plus 2 käima. Kus me siis lihtsalt nostalgitsesime, aga see mäng näeb ka väga-väga hea välja. Ikkagist kogu see trade racingu tavakasutajateni toomine on minu mõelest jõhkralt mänge muutnud. Nad lihtsalt kuidagi nagu...
nad on nii nagu selliseks fotorealistlikuks muutunud tänu sellele. Mm-hmm. Et sa pigem nagu, sa saad aru, et võibolla reaalsused on nagu need peigeldus ja need läiked ei ole nii palju, aga lihtsalt, et kuidagi sa nagu üks, et karjud sellega ära visuaalselt ja sa nagu, noh, kui neid ei ole, siis sa arvad, et midagi on valesti. Jah. Mis mõttes ma ei näe nagu kuredi kirkalt seda maja, mis ja, seal taustal täpselt, on. täpselt. Aga reedel me võtsime Sandriga Dying Light 2 ette. Ja mul on nii kahju, et nad on teinud nii halva mängu. Nii halva? Oota, ma tahan teada, mis Dying Light 2 Metacritic ütleb keskmiselt. 77% PC peal. User score 4,3. User score 4,3, jah. Kuidagi ta on nagu, okei, võibolla on natuke asi selles, et sellel mängul, et ühiselt hakata mängima on umbes 2-tunnine intro, mille me siis põhimõtteliselt jooksime kumbki läbi, selle jaoks, et võimalik kiiresti saada mängima, eks siis kõik katsinid, kõik asjad nagu sa vajutad ühikuga lõpuni aina. Mitte tunnine? 2-tunnine. 2-tunnine intro, jopp, Antonio. Aga ja siis kui sa jõuad nagu ükselt sinna mängu, siis sul tegelikult sellest loost on täiesti ükskõik, sa tahad lihtsalt sõbraga koos parkuurida. Aga see, kui esimene oli kuskil lähisidas, on ja, või nagu siuke, no oli mingisugust sellist hõngu seal nagu tunda. Ja võibolla, vaatame. Nii, jätka. Ja siis, aga teises, ta nüüd on kuskil euroopalikus keskkonnas. Lähisidas, jah. Ja kus see teine nagu põhimõtteliselt peaks... Dying Light 2. Mõtlen, kuidas seda arhitektuurilist stiili nimetatakse? Noh, eks seal on palju võimalus. No, igal juhul ta nagu... Ta on keskkonna mõttest on jõhkralt igavam. Ta lihtsalt ei haara. Ja... Fictional European City of Villador. Okei, ühesõnaga sellest... Lääne-Euroopaliku igavus seal on tõesti tunda. Mm-hmm. Ja siis seal on mingid nagu, noh, mingid hästi lambid asjad, mingi majakatustel on mesilaste puud, mida sa siis ära lõhud selle jaoks, et sealt mingid asju saada ja kõdegi nagu midagi on sellel mängul nii räigelt valesti, et sul on lihtsalt, sul on seda mängides vaata nagu öeldakse, et kõik asjad sõbraga koos on väga head, et nagu su mäng ise võib kesine olla aga kui sa teed, et sa sõbraga on super Ja kui sul on nagu hea mäng ja mängid koos seda sõbraga, siis on nagu kõige parem variant üldse. Ja lihtsalt see mäng on sõbraga igav. Mm. Ja üksi siis ma arvan, et nagu üldse ei viitsiks. Et mul on kahju, sest et ma ootasin Dying Light 2 nii jõhkralt palju. Tegelikult see on mul ammu Steamis olemas olnud. Me oled teda lihtsalt käima pannud. Sellepärast lootuses, et umbes, et keegi leiab selle hetke, et teda minuga koos mängima hakata. Ja lihtsalt nagu Sandriga mõlemad saime aru, et ei. Mm. Sääsid seda momenti, selleks nagu sul on avamata pudel kallist alkoholi mm-hmm. ja siis ohjad seda nagu pikka aega selleks eriliseks päevaks ja siis teed lahti selle täielik lur mm-hmm. ära naurustanud ja mitte mingit maitsete ole nagu. No jah, no, kurb kuulda jah, aga Ragnarile vist meeldis Dying Light 2 või? Ragnarile meeldid paljud halvad asjad tõsi, sellega mul on nõus jah mm-hmm. Võt nii. Saame selle kõik siis tagasi teha, kui me lõpuks tema stand-upi kuuleme. Allan. Jaa. Mis sa oled mänginud? Mitte midagi. Mitte midagi või? Jah. Kuidas selline asi nüüd juhtus? Ei ole aega. No jah. Kurb. Kas sa tahad lõpuks jagada meiega seda, mis su Steam Deckiga juhtus? Läks tagasi saatmisele ja küsisin välvilt raha tagasi. Kas sul sellepärast ongi kurpe? Ei ole. Selles suhtes, et kui ma raha tagasi saan, siis mul on suva. Lihtsalt see näitab seda, et suur korporatsioonide see garantii ja see on nii pask lihtsalt. Et kuigi ma üllatusin kunagi Nintendo... garantii osas, et nad üldiselt annavad ikkagi kas uued puldid või uue seadma, kui sul midagi katki on, mitte ei hakka seal remontima seda. Te ei hakka see Pokemoni mängima. Aga äkki... No seda teevad teatud arvutipoe garantii. Aga äkki nagu välvil lihtsalt tal tuleb seda riistvara nii vähe välja, et äkki sellepärast nad nüüd ei ole suutnud seda garantiisüsteemi korralikult tööle panna.
Tema ütlen, ma ei tea. Selles suhtes, et ma ei kujuta absoluutselt ette, kuidas näiteks selle VR-i garantiiga on. Et kas seda nad hakkavad ka remontima või selle nad ikkagi annavad uue sulle. Mm. Mul nagu, noh, kuna mul Valve'i riistvarast on ainult see Steam'i pult varasemast, et siis... Mida keegi pole kasutanud ja seisab karbis lihtsalt, jah. Kus juures mina kasutasin väga aktiivselt seda ja mulle see pult väga meeldib. Mida sa mängisid sellega? Ma mängisin sellega kunagi telekad, aga strateegiamänge. Mm. See Civilizationit on selle puldiga näiteks väga mugav mängida, sest ma tegin selle puldiga nii noh kuni kahe ka arvuti peal läbi. Okei. Okay. Et see, ei, see pult on okei okay, ja see Steam Deck ise riistvaran on ka väga tuus, lihtsalt nad ilmselt jah ei ole enda suures, kuidas siis öelda, populaaruses ei ole suutnud veel seda asja normiks tõmmata. Mm. Kuigi noh, nii palju kui ma aru olen saanud, ma võin eksida, aga ma sain vähemalt niimoodi aru, et seda garantiiremonti tegelikult teevad siis nii-öelda need iFixiti poed, mis on mööda Euroopalt laiali. Euroopas siis? Jah, ma ei tea, kuidas USAs on, aga... Okay. Aga ma sain vähemalt niimoodi aru, et kuna nad ju selle mingi partnerluse tegid, et mm-hmm. siis võib-olla ongi see, et sulle aala nagu sul Balti jaama turul on see mingi kiosk, kus saad enda telefoni remontid, et võib-olla läks siis juksesse urkasse. Ilmselt küll, jah. Sest et mina sain ka nüüd selle nädalavahetuse korralikumalt Steam Decki mängida ja mulle väga meeldis. Mm. Ei, ma ütlen, et see masin ise on ülituus. Ta on nagu sitaks hea masin on. Vaadake Leveli Instagrami, panin ka sinna pilte. Nii on. Väga kenad pildid. Seal oli pildid oli kujutatud Vampire Survivorsid. See tuletas meelde, et ma suutsin lõpuks ometi alistada Leveli. Ja lausa kaks Levelit. Mm. Ehk siis enam ei pea rääkima parimast ajatulemasest, vaid saab rääkida, et jah, ma tegin selle level läbi. Kus üles sattusin dialoogi ühe teise inimesega ja tema oli ka peale mingisugust 800 mängutundi täiesti kindel selles, et see punane piketimees tuleb ka ära tappa. Kes seda annab üldse ära tappa? Seda annab ja ma saan aru, et seda mingi konteks ka peab ära tappa, aga selle jaoks tuleb mingi trikki-mikki teha, siis see lukustub sul ühe tegelase lahti. Mm. Aga see on nagu siuke väga-väga hardcore teema. Aga noh, mina alguses ikka väga-väga teadlikult... proovis tegeleda temaga. God damn it! See peab olema võimalik. Täpselt. Mm. Ei, kindlasti on, jah. Võibolla jõuame ka kunagi selleni. Aga igates mitte täna. Need olid Steam Decki minutid. Mm-hmm. Enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee. Seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellel vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, juurdepääsu mustale saatele. Streamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid. Ning seda võimalust on juba kasutanud nuppu vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Rallih 007, Hanna, Jumal 69, Lamao ja Snapster uus tulija. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Ning aitäh Henri, kes jätkult meile YouTube sisukordi loob! YouTube'is endis võite leida Dying Light 2 Stay Human streami, kus Andri ja Sander... leidsid, et see on nii kehv mäng, et nad hakkavad Battlefieldi mängima. Täpselt. See on selline suur pikk episood boonusmaterjaliga. Aga millegi pärast, et ilmselt tulles Dying Lighti pealt, siis Battlefieldi, ei tundu üldse hästi välja, seda muidu mul tuleb väga hästi Battlefield välja. Mm. Aga lihtsalt ma arvan, et see Dying Lighti kohemus oli nii sit, et see kuidagi kandus edasi teise mänguga. Ja väike selline stage fright ja nii edasi. Ja täpselt. Ma streamid ka, päike vastis ka silma parasega. Jah. Level1.ee on veebi aadress, kus võite leida igasugust põnevat sisu ka tõenäoliselt sel nädalal. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Bayonetta 3 Nintendo Switchi peal. Factorio Nintendo Switchi peal. Resident Evil Village Cloud Nintendo Switchi peal. Resident Evil Village Gold Edition, PC, PlayStationid, Xboxid ning Call of Duty Modern Warfare 2 PC, PlayStationid, Xboxid.
ning Sharon's Staircase PC, PlayStation, Xboxid ja Switch, kõik see 28. novembril. The Unliving Steam Early Access PC peal ning Insomnis Switchi peal 31. oktoobril, ma ütlesin 28. november enne, 28. oktoober veel. 31. oktoobril siis need teised kaks mängu, siis ma korraks mõtlesin, et oho, sel nädalal on vähe mänge, aga siis jõudis mõistmine, et vahepeal algab uus kuu ja tuli aru saama, et ei ole sel nädalal vahenädalal nii vähe mänge midagi. Sellepärast, et teisel novembril The Past Within PC, iOS, Android, Wandering Duelist PC peal, Shatter, Remastered Deluxe PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch ning Doraemon Story of Seasons, Friends of the Great Kingdom PC, PlayStation 5, Switch, kõik see teisel novembril ning 3. novembril The Chant PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, King's Hunt Steam Early Access PC peal, The Entropy Center PC, PlayStationid, Xboxid, Honey, I Joined the Cult Official Launch PC peal, From Space PC, Switch, selle kopisin selle vähelt lehelt, kus oli veel märgitud vanast ajast Stadia ka. Outshine PC peal, Desperate Vladivostok PSVR, Space Tale, Every Journey Leads Home PC, Switch, Die by the Blade PC, PlayStationid, Xboxid ning Ghost Song PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch, kõik see 3. novembril. Jopp, Antonio, mänge on jätkuvalt liiga palju. Sitaks. Ja pool. Rääkides mängudest, mida on liiga palju, tükk aega ei ole ühtegi Silent Hilli mängu, sellepärast et Konami on mõelnud, et hei, teeme neid pachinko masinaid ja hotelle ja ma ei tea, mida iganes neil veel seal ärimudelis märgitud on. Aga eelmisel nädalal öeldi, et kuulge tavai, siin on hästi palju Silent Hilli mänge. Toimus selline asja nagu Silent Hill Transmission. See oli siis voogedastus ülekonna, kus juba tutvustuses descriptionis oli esmalt märgitud Silent Hill 2 remake ja siis nad eemaldasid selle ja siis metadatas oli ka veel hästi palju infot ja siis kui see ülekanne tööle pandi, siis avastati, et mingi see sama ülekanne on juba üles laaditud eks siis sa ei pea seda otse ülekandena vaatama, kui seda sa klõpsid selle video läbi, saad kõik need uudised kohe kätte. Sellepärast, et rääksid selle ülekandes mingist muusikast ja filmidest ja ma ei tea, millest veel hästi palju mind jaurisid niisama ka. Ehk siis lihtsam oli see läbi klõpsida ja kõik need uudised niimoodi väikest ampsudena kätte saada. Alustati sellega, et Silent Hill 2 remake Bloober tiimi poolt jõuab meieni tulevikus. Bloober tiim on siis see Poola mängustuudio, kes on teinud The Medium, Layers of Fear, Observer oli vist nende oma. Nendest me oleme rääkinud siin saates ka. Sellepärast, et oleme mänginud seda Mediumit ja oleme rääkinud sellepärast, et neil on comebacks teiste mõtteid enda mängudes rakendada. Ja teiste mõjutusi. Ala Layers of Fearis olid mingid päris konkreetsed suksed seksioonid, mis meenutasid BT-id ja nii edasi ja nii edasi. Aga see oli ilmtingimata halb asi. No jah, siin neil on heidetud, et see on, kõik on pool kõva veits. Okay. Et hästi populaarne Jerma vist on see streamer või videolooja, kes alati Bloober tiimiga seoses esile kerkib, sest eksisteerib selline klipp, kus ta mingi Layers of Fear'i. Ja siis seal on seksioon, kus mingi siuke kummituse tüdruk jookseb uksest välja, kui sa käinud mööda koridori, siis vasakult tuleb, vasakul on siuke uks, siis sealt jookseb välja üks kummitus tüdruk, jookseb vastu seina. Ja siis see tüüp hakkas naerma selle peale. Ja siis ta avastas, et kui sa lähed natuke tagasi, siis seal on lihtsalt see lihtne trigger, mis selle animatsiooni taas käivitab. Okay. Ja kui sa käid edasi taga, siis tuleb järjest need väiksid tüdrukud ja jookseb vastu seina. Ehk siis nagu Blueberil on kalduvus, kui asja võibolla natukene odavalt teha.
Okay. Silent Hill 2 remake'i praegune tagasiside on olnud ka mingi sihuke kahte lehte, et ei näe just kõige, kuidas ma ütlen, ei ole just kõige julgem tunne positiivsena püsida. Okay. Sihuke veits veider. Siis kulutati välja ka mingid veidraid projekt. Return to Silent Hill on film, aga Silent Hill Downfall oli mingi väga veidrasi. Või oli see mingi muu? Joh, ei tii. Ma ei saa nüüd siin päris täpselt aru. Ühesõnaga, seal oli mingi selline Silent Hilli mäng, mis on ajas muutuv ja siis nad näitsid ainult mingi tekstipõhist asja ja ma ei saanudki aru, et mis see päris täpselt olema peab. Okay. Ja siis seal oli veel üks projekt, mis nägi või noh, mis näidati ainult mingit seda nime ja siis oli mingi koletis seal küljes ja siis seal see oma olemuselt meenutas väga seda Dead by Daylighti teemat, aga väidetavalt ei ole selline järjekordne multiplayer mäng. Aga üks huvitavamaid asja oli Silent Hill F, mis peaks leidma aset kuskil 60. aastat Jaapanis. Oli veits selline ajalooline teema. Klõps. Ühesõnaga... Ei tea, ma ei vaadanud seda Silent Hilli. Silent Hill Ascension oli see mingi real-time interactive series. Mina ütlen ausalt, mind ei ole Silent Hill kunagi väga kõnetanud. Jaa, ma olen ainult playthroughsid vist vaadanud. Silent Hill 2 playthrough olema läbi vaadanud. See on tegelikult hästi huvitav mäng. Mul on temaatiliselt ja natukene huvitav sellepärast, et seal on niivõrd justune hääl näitlemine. Mul on meeles ainult see kolmnurk pea, aga seda tänu filmile. Mm-hmm. Kolmnurk pea on ka remake'is tagasi tulema. See näeb välja väga veider. Sõike... Ruudune. Sõike väga, väga odav. Okei. Okay. Aga noh. Mul on meeles ka üks Eesti üritusel olnud cosplay selle kolmnurk peaga. Okei. Okay. Oli ka oda. Sorry, kui sa vaatad saadet. Ma tean ainsena seda kolmnurk peatanu sellele, et siis ikka Nigri poseeris kunagi selle kolmnurgaga. Mm. Ah, tal oli ka see. See ei olnud nii oda, kuna tal on päris kallid tissides. Võt siis. Tõenäoliselt Silent Hill 2 on kõige olulisem asi sealt. See on PlayStation 5 konsooli eksklusiiv vähemalt aasta aega. Ja tuleb ka PC peal välja. Et Xboxil siis kunagi tulevikus. Mm-hmm. Võt. Räägime natukene ka Xbox Series S-ist siin vahepeal. Käis enne sina mainisid mingi asja kontekstis või? Või oli Allan? Jofedi. Mina vist ei ei mäleta. Ei mäleta ka, et oleks. Ühesõnaga siin ja väidetakse, et Xbox Series S hoiab seda generatsiooni tagasi ja üks arendaja väidab, et mitmed stuudiod küsivad või noh, paluvad Microsofti, et kaotatakse kohustuslik nõue, et mängud peavad toetama ka Xbox Series S-i. Mm-hmm. Selle kohta oli vist Discordis meil Kepler postitas selle videolingi iga, kus Modern Vintage Gamer rääkis sellest, et tegelikult on üks probleemides ka see, et otseselt ei ole Series S-i dev kiti. Mm-hmm. Võid see ongi see, et sa pead seal seadetest nii-öelda downglockima siis selle tavalise selle devkiti.
et noh, üldiselt on ikkagi noh, Cyberpunk on palju paremaks läinud Series S-i peal ja ei saa öelda, et see nagu otseselt tagasi hoiab, pigem on asi optimeerimises, et see on lihtsalt ajakulukam. Mm-hmm. Aga vaata, kui kaua see Cyberpunkiga aega läinud on selle jaoks ja seal ei ole küsimus rahas olnud. Jah. Seal on küsimus, palju küsimusi millestki muus. No jah, seda kindlasti selle mängu puhul. Aga lihtsalt, et ma mõtlen, et nagu praegu siis on niimoodi, et kui sa tahad Xboxi peal mängu välja tuua, siis sa pead tooma mõlemale platformile. Ja, sest yeah. Microsoft kohustab seda tegema. Et kui sa tahad Xboxi teha? Jah, ja samas ma saan ka Microsoftist aru, kuna olgem ausalt, enamus selle generatsiooni konsoolidest on Microsoft siiski mind Series S-i. Mm-hmm. Et see ülekaal on ikkagi nagu suurem ja noh, miks peaks nagu Microsoft ütlema seda, et kuulge, et tehke nüüd jah niimoodi, et tehke ainult Series X-i peale mänge. Jah. Yeah. Jeff Gerstmann on hästi öelnud, et see nagu see väide, et Series S hoiab generatsiooni tagasi või noh, nagu et nii-öelda next gen mänge tagasi on mm-hmm. nagu veits loll sellepärast, et PC peal täpselt samamoodi sa pead ju arvestama, et sinu mäng peab jooksma hästi paljudel erinevatel masinatel. No sul on see ulatus on ju kordades mm-hmm. suurem, et sul on ikkagi nagu mingi vägast juustust videokaardis kuni high-endini välja. Mis me just see mäng, see Gotami mäng, millest sa enne rääkis, kui selle minimum nõues nõudeks on 1660 Ti, siis see tegelikult on ikka jube juust graafikakaart, jo. Mm-hmm. Kui sa paned nagu see 1660 Ti ühele poole ja paned 4900 teisele poole, siis see on nagu mingi Palju jääb see protsentides on kui 3000-4010? See oli praegu haadeda nali või? Ma hakkasin praegu googeldama, et mis nagu see vahe on. Jah. Et see ei tohiks üldse olla. Mingi paargem prosse lihtsalt juurde siia sinna. Või no vähemaks. Mm-hmm. Oh, jah. Nii. Ei, 3090, aga ma tahan 4090 võrrelda. Mm-hmm. Niimoodi. 1660 Ti versus 4090. Noh. No nii. See läheb suuremaks arvust. Mis võtsid, Andri? Ja ma nagu proovin, põhimõtteliselt ma näen praegu G3D Mark ratingut, aga ma mõtlen, mis kuradi asi see on. Et igal juhul seal on nagu 4090 on 37 000 punkti ja 1660 Ti on 11 000 punkti, mis nagu tegelikult ei tundugi nii. No ma see telefoni lakku tühjaks. See ei tundunudki nii suur vahe. Laivis sai näha, kui ta sakku tõjaks läks. Jah. Võt siis. Ühe sõnaga Series S tundub siiski tore asi pigem. No ma ei tahaks nüüd väga uskuda, et Microsoft nii mööda on ka selle masinaga pandud, et üldse ei ole võimalik. Et on võimalik lihtsalt jah. Võib-olla nad siis omalt poolt peaks tõesti parandama seda, et olekski spetsiaalselt ka Series S-i devkit olemas. Mm-hmm. Eks seal ole ilmselt jah, mingisugune optimeerimise küsimus, et kui palju sa millelegi juurde pääsu saad ja kõik siuksed asjad. Et no, mm-hmm. No see on vist oli see, et videomälu vahe on Series X-iga võrreldes vist on 6 giga. Et no seda ikka on päris palju. No seda on palju jah, et noh, Series X-il on vist 16 ja siis sellel Series S-il on 10. Mm-hmm. Aga noh, ütleme niimoodi, et Series S ikkagi jätkuvalt nii-öelda sihib seda 1080p ala, et siis et selle jaoks 10 giga videomälu üldiselt nagu arvuti maailmas on ju täitsa pädev. Mm-hmm. See on siis 1080-120 hertsi, jah? Või noh, olenevalt mängus siis või? Olenevalt mängust, okay. Jah. No ütleme, et see lagi on neil üldiselt on see 1440p, aga see on ka sõltub mängust. Näiteks see Gotham, mis ta nüüd oli Gotham Knights oli, see Series S-i peal on 1440p, 30 fps.
nojah , aga kui sul on 30 FPS-i , siis võid vahet olla , mis sinna järgi lükata ja põhimõtteliselt 30 FPS-i on 30 FPS-i . just no, . Siin... see päris nii ka ei saa võtta , et no, jah, see ainult resolutsioonist sõltub , aga üldiselt jah . me siin ükspäev testisime Wi-Fi PlayStation 5 neid erinevaid seadeid asju ja praeguse seisuga mul on sihuke tunne , et me küll täna õhtul teeme veel teste , et PlayStation 5 on ainus , kus sa mängid 4K-s 60 hertsi . ülejäänutel kõigil sa saad 120 hertsi kätte . aga kas sa 120 hertsi FIFA-s annab midagi juurde ka või ? no sul on animatsioonide jaoks ju 2 korda rohkem kaadreid , see tähendab seda , et sa saad ju kiiremini reageerida , täpsemini reageerida see on sihukeste sport nagu võistlusmängude puhul hästi-hästi oluline mul siin tegelikult mängude sektsioonis jäi mainimata God of War Ragnaröki võimalused aga sul on täpselt samad ja need slaiderid olemas , saad kas resolutsiooni või , või performance'it eelistada , resolutsioon on siis 4K 30 kaadrit lukus , performance 60 kaadrit lukus ja siis on veel high frame rate versioonid , kus on 4K 40 FPS ja siis performance on , sihib 120 . aga kas ta sinna kätte saab , see on vaat sihuke . Seda ootame Digital Foundry videost . Seda isegi tahaks oma 4K 120 hertsi teleka peal proovida . see näeb väga hea välja , mina panen performance'iga muidu . ja see siis juba näeb väga , väga hea välja . okei , no seal ongi kõige suurem küsimus , et kui palju see hüpe erinevate kvaliteeti pealt tuleb , sest tegelikult nagu loopõhistel mängudel ma arvan , et see resolutsioon on olulisem aga jah , lõpuks taandub asi maitsele ja nagu laulis Sall Saller , asi on maitses . aa , mõtlesid , et jalgpall on parem kui seks või ? jah . liigume edasi juba kolmandat , vist on kolmandat nädalat järjest saame rääkida Bayonetta 3-st , aga mitte sellest , et mis sorti mäng see on , sellepärast et meie ei ole seda saanud mängida . kuigi arvustused on värskelt väljas ja kiitvad . Vägagi kiitud isegi . vägagi kiitud , et kõige suurem mure ongi see , et see , et see on Switchi peal , et ei saa võib-olla hakkama nii hästi . aga , aga üldiselt noh , kui poleks Nintendot , siis ei oleks Bayonetta 3 nii või naa , nii et . What you gonna do ? Oleme rääkinud paar nädalat sellest , et Helena Taylor väitis , et Platinum Games pakkus talle kolmanda osa häälnäitlemise eest häbiväärselt vähe raha . Tulid siis Twitterisse videod , kus ta ütles , et oo , et see on 450 miljoni dollarine frantsiis ja mulle pakuti $4000 kolmanda osa eest . ja siis järgmisel nädalal tulid artiklid , mis väitsid , et talle pakuti tunduvalt rohkem , et lõppsumma oli kuskil sinna 15,000 kanti . ja siis Taylor ise küsis mingit kuuekohalist summat . ja nüüd siis Taylor ise põhimõtteliselt kinnitas seda , et jah , et pakuti kokku võttes sihuke 1500 kanti . 15,000 kanti , jah ? tähendab 15,000 kanti , jah . aga tema nagu nõudis rohkem , sest noh , hääl näitlemine on ikkagi korralik talent ja tööstuses nii või naa makstakse võib-olla sellest liiga vähe . aga lõppkokkuvõttes siiski praegu sai ta nii-öelda hämamise märgi külge , et ta siiski ajas suhteliselt aga palju . kolmandas osas siis teda ei ole . kolmandas osas on keegi teine jah , mis ta oli ? Joh , ei tea , kas meil on siin kirjas ka . noh , Jennifer Hale , jaa muidugi , Jennifer Hale oli , võeti tema asemele . huvitav , kas siis tema sai 15,000 või ? seda ma ei tea , palju tema saab . sai rohkem isegi . aga jah , et talle hiljem pakuti $4000 nii-öelda cameo eest . et siukse väiksem , mingi kõrvalroll on ju . ja siis sealt see segadus tuligi , et tema nagu väitis kohe alguses , et see oli tema nii-öelda kogu
okay. pakkumine ja siis nüüd ta Twitteris ütleb, et ei, ma ei ole kunagi midagi valetanud ja Platinumil on väga osavad mingid partnerid ajakirjanike seas ja midagi siukest. Et, ja see nagu tõmbab kogu see vestlus on... Suss on mitte suss, aga nagu lihtsalt, et ta tõstatas selle hea teema selles mõttes, et näitled võib-olla tõesti natuke saavad natukene kesist palka ja see tõstis selle, muutis selle teema aktuaalseks, aga nüüd on see taandunud selleni, et ta siiski nagu põhimõtteliselt valetas ja nii-öelda see päris vestlus ei päris diskussioon ei saagi nagu sellepärast täit nagu seda täist uuridel käima hakata, sellepärast, et see on nii-öelda siukse kefa maigu külge saanud. See on täpselt samamoodi, see on peaaegu seotud, aga mitte päris. Vaata, siin oli hiljuti see, need keskkonnaaktivistid viskasid suppi maalide pihta ja siis mingi nädalat, või noh, tegelikult see ei ole nii, mingi poolteist nädalat palju see on olnud, mingi Twitteris laen ka, et kogu aeg keegi vingub, et joh, ei tii, mis te teete, see on rumalus, see on jaburus. Ja siis nagu, heakene küll, aga äkki ei möliseks nii palju. Ja see nagu täpselt samamoodi, et see on, noh, et tahad viidata keskkonna probleemidele enda selle aktsiooniga ja siis ainus asi, mis räägitakse on see, kui jabur see aktsioon on. Aga need kumbki maalidest ei ole ju kahjustada saanud. Ja seda küll, jah. Sest seal on ikkagi see kaitsekalaas ja asjad on peal, et nad ilmselgelt on arvestanud sellega, et keegi tuleb sinna purgisuppi või markeri või jumal teab millega kalla. Ja, jah. Keegi tuleb joonistab Mona Lisale väiksed muntsid ette. No Mona Lisa on seal eriti mingi kuuli, mida skarbis ja mingid asju nagu. Pigem viski see ennast seda purgisupiga ees. No. Ei tea. Oh, jah, ühe sõnaga. Jura. Eks siis naised saad vähe palka. Kõik saad vähe palka. Jah. Rohkem oleks vähe. Rohkem palka. Just. Allanile häid uudiseid. Mis osas? Fallout 4 tuuakse, saab next gen upgrade'i PlayStation 5 Xbox Series X-i peale. Miks see mulle hea uudis on? Sellepärast, et see on su lemmik seeria. Sest see on ilma rahata. Jah. Tasuta upgrade. Viimased kolm saadet oled mulle pannud mingid sihte külge, et ole mingi... Ja kõik need on tõesed. Ei ole. Ühesõnaga, mul tegelikult selle uudise peale tekis see küsimus, et mis... Noh, see high frame rate mode, mis seal nagu Fallout 4 siis tuleb, et kas selles mängus nagu see 120 kaadrit sekundis näiteks on mingi eraldi väärtus. Kuna tegemist on ikkagi üsna nii-öelda rahuliku tempos kulgeva mänguga. Mis Fallouti mängul oli see lukustatud frame rate? See oli vist Fallout 4 ja siis sa ei saanud seda lahti lukustada sellepärast, et sul umbes mingi muukimismehaanika läks katki muidu. Jaa, oli küll. Kas oli see Fallout 4 ka see? Minu meest nendel kuradi Bethesda mängudel üldiselt kõigil on mingi teema selle kaadri sagedusega, et mingi animatsioon läheb neile katki. Ei, see on... et, aga Falloutil minu meest oli jah see teema, et see läks, aga praegusel hetkel vist ta on ikkagi 60 FPS peal jookseb kenasti. Xbox Series XS peal FPS boosti ja peal jookseb 60 kaadris sekundis, aga väidetavalt 1080p sel juhul. Aga juba One X peal sai seda mängida 4K's 30 FPS. Või siis äkki neil see high frame rate nüüd ongi see, mis on meie mõistes normal frame rate. See on see, et jah, toome mängu 60 FPS. Ilmselt on see küll, jah, ma tean, et arvuti peal oli küll see teema sellega. Sest ei, ma lihtsalt mõtlen, et nagu see, siis seda ei saa serveerida kui high frame rate. See on normal frame rate. The highest frame rate. Arvuti mängijad, sul ei tule e-spordi turniirile, kui sa alla 240 FPS monitor on, siis on nagu, millest me räägime. 60 kaadrist. No ilmselgelt, jah, kõigest
ma ei tea , palju sul nüüd vahet on , 4 korda või ? Ütleme , et on . Vot siis , siuksed head uudised . Ma korra mõtlesin , et miks , aga siis tuli meelde , et Fallout 25 oli vist praegu just suht hiljuti . 25 aastat siis , seeria sünnist . Ja kind of makes sense , sest mida nad muud ikka teevad . toovad veel Skyrimi välja . 76 peale uuendusi . 11 aastat ikkagi tuleb samamoodi Fallout 4 . jah , jah , jah , peab ikka ju selle kuidagi venitama uutesse kohtadesse . Kas keegi mängib veel 76 üldse või ? Raudselt . Kas see , kas nad tulid Steam'i tagasi nüüd või ? Bethesda . vist jaa , vist jaa . Noh , fucking hell . Heakene küll , siit saab ka . Lost Ark , jah . Lost Ark , jah . jupand on ju . Ok , nii . Tuleb , ei tule , tuleb . Steam charts ütleb , et viimase tunni jooksul 1000 mängijat Steamis . All time peak 32,000 . 24 tunni jooksul 12,000 . see on ikka maru vähe , noh . MMO kohta . no jaa , aga see on ikkagi okei , see ei ole nagu nii MMO ka . nojah , lihtsalt sul mingid suured MMO-d , sul 1000 inimest ongi ühes serveris , on ju . no kas me peame Babylon's Falli meenutama , et seal vist mingi 1-2 mängijat oli või ? jaa , jaa , see oli see ühe mängija mäng pikka aega . aga noh , mis sa teed ? kui sa oled üksi . jah , rääkides üksi olemisest , siis Cyberpunk 2077 populariseerimise selja taga seisev animeseriaal Edgerunners jääbki vist üksi seisma , sest öeldi , et sellele teist hooaega ei tule . Ma ei ole veel seda jõudnud Netflixis vaadata , aga ma saan aru , et võiks . jaa , võiks . kuidagi iga kord , kui ma seda hakkan õhtuti vaatama või nagu mõtlen , et võiks vaadata selle peale , siis mul kuidagi , mul on see tähelepanu nii hajunud selleks hetkeks , et ma ei suuda nii kiire stiili ja värvilise stiiliga asja vaadata , kus ma pean veel tõlkeid ka lugema . See kuidagi nagu noh , haju lihtsalt ei suuda vastu enam võtta nii palju informatsiooni korraga . sellel peaks olema inglisekeelne dublaaž ka  kui sa väga tahad selline inimene olla . no täpselt . ja nüüd järgmine saade , ma ütlen , ma olen selle ära vaadanud ja siis sa küsid , vaatad ma sügavalt silma , küsid , milline inimene sa siis oled . subtiitrite või dublaasiga . Saab or tahab . Saab or tahab . vot . aga kas ta jäi kuidagi nagu cliffhanger'ina pooleli või ? ei jäänud . aa , siis on pohhu ju . minu arust ka . jumal , on igati okei okay. Kui leidub ka selliseid asju , mis ongi ühekordsed . Näiteks kondoomid . jah , kondoomid , Cyberpunk , anime , mis veel ? Rise , Son of Rome . ei ole vaja järgida  kas Rise Son of Rome oli üldse mäng , mida tasub mängida ? Ma ei tea , see nägi kena välja , ma pole ise siiamaani mänginud seda . aga see nägi kena välja . kas see oli see , mida kõik vahepeal 1 euro ostsid või ? ei , see oli see Xbox One'i mingi launch mäng . ma ei tea , mida 1 euro seest ostati . ma ei tea . tõenäoliselt on 1 eurosi mänge päris mitu . Mul tuli see Rise Son of Rome selle mingi Humble Bundle'i asjaga kaasa . See on okei okay. See on ju võit juba , puhas võit põhimõtteliselt . Jah . Vot , siia lõppu veel ka paar sihukest kiiremat sutsakat . Steamis purustati järjekordne rekord . Ühel ajahetkel oli seal 30 miljonit inimest  see oli siis , on nagu Steamis sees , mitte mängimas . Steamis sees , jah ? jah , palju seal mängimas oli inimesi korraga ? keda kotib , no kes kasutab Steam mängimiseks ? sirvid seal lihtsalt ja vaatad . vaatad , kui mida osta . mida sa tahaksid mängida ja siis ei osta midagi . ma just mõtlesin , et ostad kõike ja siis ei mängi midagi . Päris huvitav jah , et nad on nagu sihuke alates pandeemia algusest on ikka päris korralikult kerkinud . Rets . ühesõnaga , me ei tea , palju mängimas oli korraga , jah ? ei , see on .
blablabla, action in a game at that time, Steam database ütleb, et 8,5 miljonit. Aga ikka tegelikult päris hästi. Jah, jah. See on mingi suuke kena 20 miljonit inimest lihtsalt pöidleid keerutamas. rääkides PC-st, siis Uncharted, mis ta on, Legacy of Thieves Collection jõudis PC peale. See on siis järjekordne Sony X-eksklusiiv, mis nüüd uuele platformile jõudnud ja tuleb välja, et senimaani on see ka kõige nõrgem algus olnud Sony mängude jaoks. Selle all time peak oli 10 kilo ja järgmine on Dayscan, mille all time peak oli 27. Ma arvan, et seal on asi reklaami taga, sest tegelikult mina võiksin selle PC versiooni sihtrühm olla ja ma just üks päev avastasin ennast mõtlemast, et kas see nüüd on lõpuks jõudnud arvuti peale või ei ole jõudnud arvuti peale. Ja kuidagi nagu ka võibolla PlayStation, vaatame nüüd PlayStation Eesti suunas, et ka nemad tegelikult ei ole ju sellele väga tähelepanu pööranud ja noh, mängud ise on ju väga head. Ja ma olen kuulnud keda, et Steam Decki peal pidi väga lahe olema ja väga hästi jooksma kõik suksid asjad, et nagu kapitalism, ahoi, reklaam, ahoi. Ma proovisin ka seda Steam Decki peal, oli tõesti väga hea, aga lihtsalt ma ei viitsin seda praegu uuest hakata mängima, kuna ma alles aasta alguses mängisin need mängud mõlemad läbi. Millal ta nüüd arvuti peal jõudis konkreetselt? 19. oktober. Okei. Ja vist jah, oli küll 19 minust. Midagi sukkest vist jah. Peaks tegelema, et omale ka võtid saama PlayStation Eesti. Kas PlayStation Eesti jagab Steam'i võtmeid või? Võibolla tõesti jah. Ei kinnita ka lükku ümber. Yeah, wink wink. Vaat siis, kõige parem PlayStation mäng PC peal senimaani God of War. 73,000 all time peak. Wow. See on päris hästi jah. See on päris hästi jah. Ja Spider-Man Horizon. Spider-Man 66 ja Horizon 56. Horizon oli esimene, mis tuli. Ja siis seal tegelikult see launch oli jõhkralt kohmakas, sest et see mäng oli põhimõtteliselt ilmumis päeval veel katki. Aga nad õppisid üsna kiirelt. Jah. No ja see muidugi täit seda tõde PC pealt ei anna, see on ainult Steam, Epic Games'is on need mängud ka olemas. Mhm. Ja viimase asja on Age of Empires 2 Definitive Edition väidutavalt tuleb ka Xboxidele. Jät. Tuus. Siuke lugu. Need olid uudised sel nädalal. Kas teil on midagi südamel? Kas te olete midagi vaadanud? Mina vaatasin täna... Nii. Mul tuli meelda, et ma olen ka ühte asja vaadanud, aga ma üritan selle asja nime leida. See on mingi Amazoni sari oli see. No ma siis räägin ise, mida mina olen nii kaua vaadanud. Mina olen vaadanud mängude soundtrackide vinüüli hindasid. Ja täna hommikul ma just mõtlesin, otlen Miami vinüüli peale. Kõige odavam, mis ma leidsin, oli 300 eurot. Ja siis täna õhtul potsatas mu postkasti kiri, et Hotla Miami 1 ja 2 mängud saavad kogumik vinüül komplekti, kus on 8 vinüüli ja siis ma lisasin ennast igale pool uudis kirjades, et kohe kui ta tuleb müüki siis ma tahan saada Andres, selle kogumiku hind on päris reits, seda on varem ka välja antud, see oli vist midagi 400 euro kanti ja. Et 8 vinüüli koos või? Jah. Okei, aga kui mul on mõtekas nagu esimese mängu soundtracki, ma saan praegu 3 sotiga. No siis jah, ma ei tea, kus sa neid hindasid vaatasid muidugi. Igalt poolt vaatasin nii nendest mingit põhivinüüli kohtades kui ka Amazonis kui ka eBayst. Discogsist vaatasid ka? Jah, vaatasin. Vaatame kohe, mis ta siin näitab see. Big Price Hunt. Sest et Diablo 2 soundtrack tuli nüüd kevadel uuesti vinüüli peal välja. Selle hinda oli isegi täitsa mõistlik. Seda sai siuke 40-50 euriga kätte. Tuumi oma mõtlesin ka just 2016. 40 euri oli. Tuumi oma või? Bethesda poest saad 40 euroga seda. Kas nad saadavad meile ka või? Jaa. Okei, no siis see võiks täitsa nagu teema olla.
Muidugi ma ei tea, kuidas, noh, vana, siis kui mina kunagi tellisin, siis ta oli 40 eurot. Noh, praegu ta on ta ka, aga ma ei tea, kas need postikulud ja mis need olid. Seda ma ei mäleta. Ja ma käisin möödunud kolmapäeval kontserdil, kus ma ostsin ka oma lühe vinüüli ja siis ma nüüd järjest mõtlen, et tegelikult võiks veel olla kodus vinüülis. Need näevad nii tuusad välja. Ja sa pea isegi kuulema neid. Jah. See on Spotify ju. Sa ostad selle vinüüli, siis paned selle riiulest vaatad KTM, see on tuu, siis pärast Spotify's tööle. Jah. Tuumi vinüüliga oli see äge, mida ma kunagi tahtsin saada ka, oli Tuumi vinüül, see 2016 aasta oma ja siis sellega tuli kaasa veel see inglise keeles on slip mat, ehk siis see, mis sa selle metall aluse peale paned, selle matti. Et see oli ka siis selle Doom 2016 artworkiga tehtud. Nägi väga ülbe välja. Okei. Okay. Ülbe. Aga siis jah selgus, et on ikkagi otsas ja ei saa. Muidugi see hind oli ka päris retsist mingi 150 euri oli kokku. Sest see oli mingi suures karbis neli vinüüli ja siis matt. Okei. Okay. Aga noh, selles mõttes, et need, noh, vaadates, kuidas sul teatud vinüülide hinnad nii jõhkralt kasvavad ajas ja siis limiteeritus asjad, et ma nagu, et kui nagu raha on, siis ma isegi täitsa näen, et noh, aksjatesse praegu panna ei ole mõtet, on ju kõik põleb, et siis nagu pane siis vinüülidesse. Pane raha sinna, kus tagasi tuleb õnne. Pane raha sinna, kus su suu on. Nagu sööd raha või? Oli mingi sukke välja. Põhimõtteliselt jää, see ingliskeele välja küll jää. Put your money where your mouth is. Aga mis see nagu tähendama peaks? See tähendab, et noh. Tõestava. Midagi sinna kõnti. Ma olen hästi sitsel, et ma olen aastate jooksul aru saanud. Ma saan mõttest aru, ma ei oska seda edasi kanda. Ma saan väga hästi. saan väga hästi mõttest aru. Aga ma ei oska öelda selle praegu. See on põhimõtteliselt nagu mingi tõestama või midagi siukest. Jah, on küll. Kas sa vahepeal alla leidsid, mida sa vaadanud oled? Ma pain Googlisse Amazoni uued TV showd, aga see ei näita seda. Allan pani Googlisse Amazon show ja ta ei saa aru, miks ta vastati saa. leidsin The Peripheral. The Peripheral on selle sarja nimi. Periferia või? Jah, just nimelt Periferia. The Peripheral, jah. Chloe Grace Moretz on selle, vabse. See on päris uus sari. Mida nad teevad selle? VR-i mängivad. Päriselt või? IMDb's 8,5. Põhimõtteliselt set on selline, et see noh, toimub tulevikus ja siis nii-öelda peategelane siis arvab, et ta kehastab ennast virtuaalreaalsuses, aga siis, no see on nüüd spoiler veidi, et siis põhimõtteliselt ta saab üks, et teada, et tegelikult ta ei kehasta ise ennast, vaid talle tehakse nagu päris füüsiline avatar siis tulevikus. Et, ja sealt siis kooruvad asjad edasi. Et väga põnev sarja. Kas see on mingi Ready Player One vibe'iga või? Ei, absoluutselt ei. Isegi... Ei, ma mõtlen nagu raamatu kontekstis. Sest et ma vaatan, et need mingid sellised lagunend, mingi pagun elamu, et noh, originaalis see tüüp mängiski mingisuguses sellises kohas. No jah, see peategelane istub ka kuskil Ameerikas oma venna pagun elamuse ja siis joob õlut ja mängib. Noh, nagu Ready Player One. Võite, kui see on nagu niivõrd realistlik virtuaalreaalsus, aga sa oled nagu päris reaalsuses, oled täis, siis kuidas see mängu kandub? See on hea küsimus. Oled sujuvam. Siin tegi praegu, teeb flippe mingi ainu, et kui sa oled täis, kas sa käid lihtsalt näol? Mõtlen nagu, kas sul on üks nupp selle jaoks, millega sugust flippi teha või? Tea. Pead nagu, kuskilt ma nägin mingit Assassin's Creed'i VR-i mingit häkki videot, et umbes, et kaua sa suudad parkuurid ilma, et su süda pahaks läks VR-is Assassin's Creed'ina. Spider-Mani, siis kui PC peale tehti see FPS mood, kus on ka, et sa näed läbi Spider-Mani silmade. Ja sa saad panna niimoodi ka, et see pea ei tõmbleks nii palju, et lihtsalt oleks stabiilselt, et liigud läbi nagu, noh,
ebarealistlikult , aga saad nagu selle realistliku vaatega teha , kuidas sa kuradi teed flippe ja tõmbled selle hästi palju ja . see oleks küll korralik ropsi ralli , ma arvan mm-hmm. . aga ma arvan , et ma lükkan oma Ida-Euroopa Netflixi kanalisse nõude , et . et ei oleks Only on Prime video . Amazon show paned sinna otsingusse . ja siis vaatad , mis vastu tuleb . vot siis . Siuksed lood mm-hmm. . vot . ma kavatsen sellel nädalal ka vähemalt ühe korra striimida , ma lihtsalt ütlen . No siis on , mida oodata  ja ühtlasi saate oodata ka järgmist nädalat , kui tuleb järgmine podcasti saade . kohtume siis , tšau . tšau . tšau .